eccoti sì bello vai che ti riprendo dai bello sta facendo andiamo vai o vai giù giù vai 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 a san mazzetta dietro a destra alla tua destra vai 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 grande purtroppo aspetta che arrivo lì mi si mette all'ombra io non mia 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 ah Ah! Pause! Ah! Sì, no! bella valle e poi guarda la strada fantastico si, tanta roba molto molto bella molto molto bella